sibulisiwa khona. Sibulisa ke omama, sibulisa osisi nobhuti. No Sunday school ngehle igama lenkosi Yesu. Amen. Ndikusiviwe ke igama ndingakwantsho lifani. Ndisindisiwe uYesu ndamamkela at the age of 19 years. Amen. uYesu wafika. I believe it was the right time. uThixo in fact akanalo ixesha lelabantu. uThixo lives in a timeless zone. God lives in a timeless zone. Akanalo yena ixesha. Kodwa ixesha lenzelwe for the manifestation and the belief of mankind. Amen. Ndizamela uba uwani abethe sekudala ndisukile singalibasani bathandekayo apha ekhaya ngo-1 siyaphuma. Amen. Sibulela ke kwi-leadership ebone kukuhle sikhonze ibandla. Amen. Ebekhona omnye ongcono noma phambi kwebandla. Akukho lula ukushumayela ilizwi likaThixo. Task. Because ithi iBhayibhile will account for every word we say. Ndiye ndithi ke xa ndisuggesta kwabalingana nam ndithi sukhwela eqongeni xa uzazi you've got personal scores to settle. I-pulpit is not for settling scores. Awuthi xa unendawo ngakumo uqonde ndizawusebenzisa i-opportunity ye-pulpit. I-pulpit is the most, I don't want to say dangerous. It's a holy place. Holy as it is, it's a place of making and killing. So what you say to the front has got two abilities. It either it imparts life or it imparts death. One of the two. There is no middle ground. That is why we try pulpit. It is meant for the one preaching to pull the people of God out of whatever pit. Ubaplake kuThixo. Ungabashiyi besalimele. Okanye ungabashiyi be more confused. Yes. You are there to bring hope. Hallelujah. So rebuke through you. No one takes offense. Instead, the people of God repent. The word of God is meant to exalt us. Kanti exalt ke limele ukusiphakamisa. Uba umuze udangele. La ukutshilwa lithethwe. Uthi qwene. Ilizwi likaThixo elo. Aliyo novel kaloku. Alibhalwanga nguShakespeare. Uthe umbhali liphefumlele. Phambulo linemphefumulo kaThixo. Phambulo kune-abilities of God. Jesus. Thank you, Jesus. Thetha ngelizwi likaThixo. Sicela ke sikhileni